Ndakulandirani program ino ya From the Terraces kuchokera kuno ku Times Television TTV. Lero program ino mukhale ndine mkonzi ndi mulutsi Pirirani Kachinziri komanso tusindrindeka ndikhale ndi kucheza ndi Tichitenji Ngwazi amene yutu ndi chairman amene wangosankhidwa kumwende wa bungwe lija la Taekwondo Association of Malawi. Ndiye pano tifuna timve zambiri zokhudzana ndi sport imene ya Taekwondo. Ndiye musatalikire mutakhala pomwepo pamene tikubwera ndi zambiri mchigawo chimene chikubwerachi. Monga ndanena kaletu kuti mprogramu ino ya From the Terraces lero tikaletu kucheza ndanzathu amenewa amasewera olimbisa thupi a Taekwondo. Amene watu ali ndi bungwe la olija amalicha Taekwondo Association of Malawi, ndipo Taekwondo Association of Malawi ndi Olympic sport. Nthawi inatu anthu amene wanditu amapita kukamenya nawo kuma Olympic Games. Then programu ino ndikhale ndi kucheza ndi chairman amene wangosankhidwa kumwene amene yutu ndi Tichitenji Ngwazi amene yutu adasankhidwa pa 12 December mchaka chimene chapita cha 2020. Wapanga replace Benedicto Tsinde amene nditu yayi anakhala kwa zaka zambiri ali pa udindo umenewu. Ndakulandirana achimwene program ino ya From the Terraces. Cholinga nchokuti ya nditu anthu akuma stand pena sasamangona za mpira zokha yayi. Kumasa mafuna ziona kuti kuti ma sporting discipline enawa akuyenda bwanji ati Taekwondo is one of the discipline imene yapanga danga loti ya nditu ulendo unoti tachezapo program ino. Sono inoyo pati ndule chita Ngwazi. Mwina mwache anthu amafuna atadziwa kunazo kuti inuyo mbiri yanu yeniyeni pa masewero amenewa a Taekwondo ndi mtundu wanji. Chabwino zomwe kwambiri. Ineyo mbiri yanga pa masewero amenewa a Taekwondo ndi ikuchoka kutali kwambiri. Munthu une ndisana joine nawo Taekwondo Association of Malawi mbuyomo ndimagwira ntchito ngati msilikali wa Malawi. Okay. Malawi Defense Force. Okay. Ndipo ndagwirako ntchito zaka zingapo ndili mkati mwa kugwira ntchito ngati msilikali wa Defense Force ndinakondetsetsa kumapanga training wapanga practice martial arts koma ndimapanga martial arts osiyana ndi kuchoka pamenepo kena kunaza joina nawo Taekwondo Association of Malawi mu chaka cha 2006-2007. And ndatrainedwa ndithu ndi ma instructors amene alodziwika bwino monga ngati Love Masinga ndi Mayeso Nkwembe komanso and Sole. Amene ndithu anaona potential mwa ine, ataiona ndithu potential mwa ine kera kunamba kuma bwera nawo ku Blantyre Youth Center kumaza panga nawo coaching course. Ndipo mene ndapangira ma coaching courses anga ndimatuluka ndithu ndi ma results abwino kwambiri kufikira ndithu ndinali coach amene ndimakocha kunzuzu. Ndipo ndakocha kunzuzu nthawi yayitali ndatulutsa ana amene pakali panopo ali ma black belt ochuluka komanso amakhala akutuluka kunja. Then from there passion yanga ya Taekwondo inakhala ikuchulukirabe kuzafika mpaka pa level imene nazasankhidwa kukhala president wa Taekwondo Association of Malawi. Okay, chabwino mwina mwache anthu nkumafunsa kunazo kuti inuyo munazama bwanji ndi masewero amene wa Taekwondo muli ndi namba wa mtundu wanji kapena kuti nezo timamache muli ndi timati dan yeti ya mtundu wanji. Zomwe kwambiri ineyo kuzama kwanga mu Taekwondo Association of Malawi ndi first dan. First dan black belt. Chabwino? Ndito. All right, thanks. So pano panthawi imene mwakhamu kupanga practice Taekwondo. Mwina mwache tisanafike kumene kuti mafuna kuti mwina mwache kwa amene akutionera pano mwina mwache sakudziwa bwinobwino kuti masewera amenewa amaseweredwa bwanji. Kweni Taekwondo mmapanga chani kweni? Taekwondo ndi game imene ili yomenyana. Game imene ali ndi masewera olimbitsa thupi amene timakhala ndithu tikumamenyana and pamakhala ndithu pamene pajapo tikuwerenga ma points. Anthu akamata kumenyana kapena ma athletes akamata kumenyana pamakhala ndithu ma points amene amawerengedwa ngati imene imachitikira boxing muja. Mene amapangira boxing ngoti boxing angasima kaya kumenyana ndi manja okha. Pamene Taekwondo timagwisa ntchito manja komanso miyendo. So pano ku boxing timadziwa zokuti tikati talowetsa points. Point ndikuti makauti ndikuti punch yapanga land kunkhope kapena mwina yapanga land pa mimba. Mu Taekwondo ma points anu malowetsa bwanji? Mu Taekwondo ma points ake tu ndosavuta. Ma points ake kuyambira kumutu kulekezera nchiuno. Koma kupita kumusi ku ma points samawerengedwa yayi.
pali ma areas angapo amene timaona kunena kuti uyuyu mene umenyera pamene popo tikuena kuti timpatse 2 points komanso chidwa chimene wagwiritsira ntchito iye kandi mwendo kapena ndi mkono timpatse ma points motere makamaka akakha kuti munthu kapena athlete wagwiritsa ntchito mkono pamene paja makhala 1 point koma akakha kuti wagwiritsa ntchito mwendo ndi kumenya area yoyenerera monga ngati pa chest pamene paja amapatsidwa ko ma points ochulukirapo chimodzimodzinso makamakaso kumutu akakha kuti wamenya kumutu ndi kuti pamene pajanso amakhalanso apatsidwanso ma points ochuluka. Zimasiyana bwanji kutiyenso kuti manja mukupereka ma points ochepa miyendo mukupereka ma points ochuluka? Manja ndi miyendo ndi ziwiri zosiyana kawiri mtaekwondo muzaona kuna kuti si kwenikweni kugwiritsa ntchito manja koma muzaona kuti magwiritsa ntchito kwambiri miyendo and mukaonesesa magemu amene kapena game imene ya taekwondo muzaona kuti anthu ambiri chida chimene amagwiritsa ntchito kwambiri ndi miyendo ndi manja awa chifukwa samagwiritsidwa ntchito kwambiri chifukwa yake amapatsidwa yani ma points ochepa. Chabwino. Tsopano inuyo mukuti mukaonesesa panopo ndino president abungwe limene lili. How big is your association ya taekwondo? Association imeneyi sindikane kuti ndayikulu kwambiri koma tine kuti ikukula. Ikukula pakali panopo chifukwa pakali panopo tindi madojang maili zosiyana tine kuti kunzuzu kuli madojang angapo ndikati dojang ndikuti ndi club imeneyo imene imaphunzitsa taekwondo. Tinayo club kumuyale tinayo kunzuzu youth center komanso tikabwera kulilongwe kulilongwe ndi kuli ma club osiyana ambiri kuyambira pa Kamuzu Institute ndi ma areas osiyana then tichoke kumene chatibwera kunchewu kuzomba then ku Blantyre kunoko koma pakali panopo tikuyang'anira kuno kuti tipite Malawi iziwe kunena kuti kuli taekwondo association of Malawi tufuna tiyambire kuchitipa mpaka kusanje kapena kuti tinene kuti kusanje mpaka kuchitipa ndi ma areas osiyana kuti taekwondo iziwike. Mukambapo apa za ma areas ngati bwina machenchewu kuti munthu kuti akhale instructor wa taekwondo mayenera amene kuti akhale ndi chani kuti mudziwe kuti anzake usakuwaphunzitsa mphale. Munthu kuti akhale instructor wa taekwondo iye akuyenera kuti apange attend coaching course komanso mmene muja atuluke ndi ma results abwino. Singangotenga munthu wina aliyense amene asanapange ku attend macourses ngati amene wangati coaching course yo chifukwa ukapanga attend coaching course umakhala kuti undi ukadaulo kuti utakuphunzitsa munthu wina wake mwa ukadaulonso kuna kuti tikupange ife tikudalire mu taekwondo association of Malawi. Kuti munthu upange nawo maphunziro amene wa coaching umayenera ukhale ndi qualification yanji? Zimu kwambiri munthu kuti upange nawo maphunziro amene a coaching course ndi kuti ukena kukhala ndi lamba wapamwamba pali magrade osiyana amene ali amalamba kuli ndithu magrading amene amachedwa ndithu ma senior levels ena ndi ma junior levels so coaching course sikawiri kuntenga amene ali junior kuti alowe apange nawo coaching course unless if ngati ali ndi potential yochuluka kwambiri ali ndi kuthekera kochuluka kwambiri kuna kuti tikuona kuti uyu akuthekera atakusanduka coach ndeti matha kuntenga ndi kumupangitsa nawo mukati senior wa level lamba wake akuyambira pati amene akuyambira black belt black. Okay, chabwino. Ndiye panopo inu mwalowa mu taekwondo zinthu mwazipeza zili bwanji? Mtaekwondo zinthu of course monga ngati organization ina iliyonse kapena association ina iliyonse pena pake zinthu zomwe zikudraga pena pake zikhale kuti zikhanga zili mchimake choncho ndingangonena kuti zinthu ndazipeza zitayima pa zifukwa zingapo mukuziwa kale pakali panopo tili mliri wa covid ndi zinthu sizikuyendabe kwenikweni yayi. Of course mbuyo munali tizinthu tosokonekera tingapo komabe tambiri tatipanga sort out komabe tikupitirizabe kuti pange sort out kuno kuti taekwondo association of Malawi ikhale ndithu association yodalirika Malawi muno. Mwasankhidwa kukhala chairman wa chinthu chimene chi taekwondo association of Malawi almost panopo 2 months yata. Yeah. How do you assess committee yanu mukiona kuti ili bwanji committee yanu? Committee yoti kuthandizani kuti ipanga zakupya. Choyamba ndinganena kuti nditasankhidwa kukhala president wa taekwondo association of Malawi kusonza kuti nthawi imeneyo committee ina iliyonse imene inali malo imeneyoyo tinayipanga face out ndinene kuti ndinasankha committee ina kuyambira pa national coach kufika mpaka pa ma executive committee members. Tikunena pano mbuyo muti makhala ndi national coach mmodzi kwa pakali panopo ndayika ma national coach awiri ndasankha ma national coach awiri kusonza kuti pali senior team komanso pali under 17 and ndasankha ndithu ma position ena amene akuthandizira kuti azimuthandiza national coach kumpasa uphungu oyenerera ndi ma executive members.
ndithu and committee imeneyi poyisankha ndayiona kuna kuti anthu onsewo amene ndayika mu committee imene ali ndi ukadaulo ndipo ndiwoti sangandikhumudwitse yayi ndi anthu onena kuti ayitenga Taekwondo Association Malawi ndikuyika pa mapu imene tikufuna mu Taekwondo Association Malawi. Mukamati kuyika pa mapu imene mukufuna mu Taekwondo Association Malawi, pa mapu pache mufuna mufike pati? Ife tikufuna kuti tifike pa level yayikulu kwambiri kuna kuti Malawi idziwike kuti kuli Taekwondo Association of Malawi. Idziwika bwanji Taekwondo Association of Malawi? Funso labwino kwambiri. Kudziwika kwake ndikosavuta. Mmene anthuwa azipangira training, mmene anthuwa azipangira azitulukira kapena kuna kuti azimenyera magame awo. Zimenezo ndi zimene zizionetsa kuna kuti Taekwondo Association Malawi ili pamama. Komanso tisayiwale kuti mmene mulatsikana. Atsikana amene wanso tifuna agwiritse ntchito kwambiri kunena kuti amene atukule Taekwondo Association Malawi. Molingana ndi policy imodzi ya imene ndinayigwiritsa ntchito pamene ndimapanga manifesto ndinena kuti nzapanga empower azimayi kapena atsikana kuti nawonso aziwike kuti mu Taekwondo Association Malawi muli chani muli atsikana. Kuti kuna kuti atsikana amenewa ndi amenenso atatithandizire kwambiri kuna kuti Taekwondo Association Malawi ipite pasogolo. Mwachidule ndikanene kuti pakaipa noponda panga plan kapena program imene sinatuluke kaye koma ndikuitcha kuti 10 days 10 techniques and imeneyi ikungopanga target atsikana okaoka chifukwa choti pakaipa nopo pali mchitidwe waukulu kwambiri ogwirira atsikana ndi azimayi. 10 days 10 techniques. 10 days 10 techniques. Ndi tataima sulani mene. Echabwino. Panchitidwe ogwirira azimayi ndasungwana. Violence against women and children. Yes. Imeneyi kuimasulira kwake konena kuti tikufuna tikhale ndi masiku 10. Amene wa masiku 10 amene wa zionetsero za ma techniques amene wa 10. Kwa atsikana kapena ku mtundu wa Malawi kuti adziwe kunena kuti kodi atakhala kuti mtsikana kapena zimayi akufuna kugwiridwa iye angaziteteze mwa mtundu wanji. Chabwino. Chifukwa zikumakhala zinthu zogwetsa ulesi komanso zodetsa nkhawa kwambiri kumamuona ndithu munthu ndithu wabambo akugwirira ndithu katsikana kazaka zochepa kwambiri kapena kugwirira ndithu mzimayi kumene zinthu zogwetsa ulesi komanso zomvetsa chisoni kwambiri chifukwa kadayibweretsa program imeneyi. Sono program imene iziyenda bwanji muzifikira anthu wina aliyense kati muzifuna okhoka amene ali registered mu Taekwondo Association. Kuti program imeneyi iyambira mnyumba mu Taekwondo Association of Malawi izituluka tifuna tifikire Malawi yense kuti anthu aone adziwe kuna kuti titha kumapanga bwanji makamaka azimayi ndi atsikana azione kuti titha kumapanga bwanji poziteteza pa program imeneyi. Koma program imeneyi sinayitulutse kaye ikanali pokambirana then ndikachoka penepo tipempha thandizo kuchokera kwa mabungwe osiyanasiyana amene angatithandize kunena kuti titeteze azimayi athu atsikana athu Malawi munomo powaphunzitsa ma techniques osiyanasiyana amene akutchedwa kuti 10 days 10 techniques. Meme kufotokozeramu Taekwondo mumayona chani ndi sport yodziteteza kapena ndi sport yosewera kuti izisangalatsa anthu? Taekwondo ndi mbali zonse ziwiri. Imene ndi sports yodziteteza kwambiri komanso ndi sports yosangalatsa. Mukudziwa mu Taekwondo momwemo ndimonena kuti munthu athapezamo ntchito. Manifesto anga ndinanenanso kuna kuti tidzayesesa kuna kuti tipeze ntchito kwa ma athletes athu menemo. Palitu anthu ambirimbiri amene akufuna anthu owateteza. Tindi andale amafuna anthu owateteza. Pali anthu ochuluka oyimba amene amafuna anthu owateteza. Amene watatifikira ifeyo nkutiuza tikufuna munthu oti atiteteze azitetezera kulikonse kumene tikupita. Timpasa munthu uja. Iye uja alembedwa ngati yani alembedwa ngati ntchito. So ndi sports komanso at the same time ndi game yonena kuti yosangalatsa anthu komanso kuzipanga defend iwe mwini. Titankamwera kaimadzi pang'ono mukuoneratu from the terraces kuchokera kuno ku Times Television. Lero program ino muli ndine Pirirani Kachinziri yemwe ndi mkonzi ni mulusi komanso ndikucheza ndi Tichitenji Nkhwazi amene yutu ndi chairman wa bungwe lija la Taekwondo Association of Malawi. Tinezo ndi president wa bungwe limene la Taekwondo Association of Malawi. Ndiye mtakhala pomwepo pamene tikubwera ndi zina zotsatira mu chigawo chachiwirichi. Monga ndanena kaletu kuti program ino ya From the Terraces lero ndikucheza ndi Tichitenji Nkhwazi amene yutu ndi president wa bungwe lija la Taekwondo Association of Malawi. Wangosankhidwa chakumene kuti kufotokozerana nkhani zina ndi zina zokhudza bungwe limeneli. Tsopano inu mwalowa pamenepo ngati president a Taekwondo
zambiri mwafotokoza, koma ndi chifukwa chani makamaka malamba athu kapena tinenze kuti mamendulo athu atayikwendo pa international scene amakhala ocheperapo? Mutakhala mutayikwendo mzaka zonse zimene makhalamo, mukuona kuti vuto linali pati limene watipangisa kuti tisatenge mamendulo ochuluka kuma international competitions? Ziko mwabiri. Chimene chimachitika pamene kunchonera kuti munthu akakhala kuti wachoka kuno kapena athlete wachoka kuno ndikupita kumalo kwina kapena dziko lina limene iye amati akafika kumene ndikuona kuti kuli zinthu zosiyana kwambiri ndi zimene tinazo kumudzi. Amakhala ndi stress, komanso amatha kukhala kuti iye uja pena pake psychologically amakhala kuti ali affected chifukwa choti akuona chinthu chosiyana ndi chimene iye amachiona kumudzi, chimene anachizolowera kumudzi. As a result, munthu uja amapeza kuti munthu uja ali demotivated, amakhala kuti alibe moralo. Ndi kuti apange perform bwinobwino pamakhala povuta kuti iye apange perform bwinobwino kuti atenge mamendulo amene ife tikuwafuna kumudzi kunoko. As a result, pabwera kumene uchambiza kuti munthu uja wabwera alibe mamendulo. So ndikunena zimene chifukwa chani? Ndikunena zimene chifukwa chonena kuti tikufuna tipemphe mabungwe osiyanasiyana amene ali kufuna kwabwino kuti atithandizire kunena kuti Taekwondo Association of Malawi mukhale zinthu zoyenerera zimene zikuyenera kuti zisamapange disturb ma athlete akatuluka kunja kukamenya chani, kukamenya ma games a Taekwondo kumaiko siyana kapena even pa national level akakauta achoka makwawo ndikubwera kuti akamenya a national event game. Asakhale ndi mind yosokonezeka kuna kuti chifukwa chokuti ichi sinachione kapena sinachione ndi ine andipasa sindingati kuchigwirisa bwino ntchito yake. Chenje mafuna kukamba ndi chani kuti equipment tikuyenera kandi equipment yokwanira. Ndikamati equipment utandazo Taekwondo sema sikuti ndi equipment yokwanira ya ndi equipment yochepa sikukwanira olo pang'ono ya. Ngati tili ndi equipment titakumaona kuti muna kapena tili ndi brand youth center yoka imene muna ingakhale kundi ka equipment kocheperako pang'ono kamene ife tikakhatima kuti tili ndi equipment koma madoja ngosiyana mulibe equipment yokwanira. As a result, athlete olimpikira akachoka kunzuzu ndikupita ku dziko la kunja akakaona zinthu zimene iye ku club wake kulibe amayamba nonso pano kubayizika munthu kuti tsono izi ndichigwisa bwanji ntchito. Ndi chinthu chimene chimampasa phuma kapena pressure pamapeto pake iye ujayo amapeza kuti akukanika kuti atenge chimene ife tikufuna kubaona kuti abweretse kumalayo. Pakhala pali ma accusations kunazo kuti kwina kwa nthawi zambiri ku Taekwondo mukamasankha ma athletes zimakhanga ndipo makhala ndithu favoritism. Inuyo njindomeko imene mwayika in place kusonyeza kuti ma athletes muzatenga on merit ndi za mtundu wanji? Ziko mwambiri. Choyamba ndikanena kuti ma accusation amenewo so far amene ndalowera mu office ya president sindinauzidwe kapena nthawi imene munali kunja kwa office ya president simmaziona? Nditakunena kuti kapena musankhule ngati politician ya koma munene ngati kuti mulalipo athlete chifukwa chimene chinakupangisani kuti muyang'ane pa udindo umene kuti mupite mukatengewe maonapo china chake cholakwika andi chimene simuonapo ndi china cholakwika pokala udindo umene ndizoona. Tinganene kuti ma accusation atakukhalapo atakukhalapo koma ineyo kuti ndione kuti pana ma accusation ameneyo sinaone ma accusation ena koma ndinabweresa ndondomeko kapena njira imene ndikuona kuti ndikonzere zinthu ngati zimenezi. Chifukwa chake point number 2 ya manifesto anga ndinanena kuti ndipazamanga abolish nepotism. Kutanthauza kunena kuti sitikufuna kukondera kwina kulikonse kumene kukwena kuti kunena kuti muzapanga abolish nepotism, which means nepotism was there. Itakukhalapo ka aspect kamakhalapo ka aspect kakang'ono kamatha kukhalapo. Komano ngati kalipo umene kuti ukatheseretu kasanatuluke mandipesa bwino ndi inepo pobweresa fundo imene ndimafuna kuti kamene kangati kalipo katheretu kasanatuluke iye kasaoneke. That's why ndinabweresa fundo imene kuti imene ithandize kunena kuti zinthu zimene zisachitikeso. Favoritism mu organization ina yose imabwezera mbuyo kwambiri ntchito za mu organization imene kufika na kunena kuti anthu moti alimbikire amagwa ulesi. Ndikuwuzani kunena kuti pali njira zambiri zimene titha kuchotsera kapena kuthetsera favoritism. Imodzi mwake
ndiyonena kuti mutati muone mmene ndasankhira maudindo amene ndasankha pakali panopa muona kuti palibe favoritism ina iliyonse pafupifupi district ina iliyonse ndayikapo position komanso potenga position imene sikuti ndimatenga chifukwa kuti uyo ndikunziyo kapena uyo ndantrenesa kapena uyoyo ndatrenetsa naye koma ndatenga molingana ndi mmene munthuyo amagwirira ntchito yake chifukwa timawerengera nkuona kuti kodi amene akulimbikira kwambiri ndi ndani ndipo tinaona kuti okay amene akulimbikira kwambiri ndi Dojang yochokera ku Nzuzu kena kwachiwiri yake akubwera Azomba then kusalima kumabwera ku Blantyre choncho ndi anthu amene aja ndi amene sopano ndayika molingana ndi mmene ntchito zawo akugwirira. Mwapangapo chani to motivate them kuti anthu amene azigwira ntchito molimbika amenewa tinganene kuti pali njira zambiri zimene ndalongosolera kunena kuti asatire. Choyamba ndikufuna kuti iwo andipatse njira zimene iwo atagwirire ntchito mu offices yawo. Akandipasa njira zimene atagwirire ntchito kapena dongosolo limene atagwirire ntchito mu offices yawo then tichokera pamene pajano sopero tiyambana kumagawana nozero kuna kuti iwe amene walembera apa kapena zimene wandiuza apa zikuoneka kuti izi zikwanitsa koma izi zikwanitsa bwanji utasatira ndondomeko iyi kapena ndondomeko iyi. Pagwamuliri wa COVID yakupanga na affect bwanji kuti ikwenda ndipo tu COVID-19 yatipanga affect kwambiri oti zikumakhala zondidandaulitsa nthawi ndi nthawi kuti kodi Dojang kapena athletes athu ndingapange nawo mwamtundu wanji. Muliri wa COVID mmene wabwerera muona kuti Blantyre Youth Center inasankhidwa kukhala nawo center imodzi yonena kuti kumene yachipatala ikhale ngati yachipatala cha COVID isolation center ikhale isolation center ndipo mutrainera kuti pakali panopo ndikuwuzani kuti tayima sikutrainaso iya tikaona ma areas ena osiyana amene atokako ndi danga loti atraine akuchita mantha kuno kuti tipita bwanji kukatraina chifukwa taekwondo ndi game ya contact yokhuzana ndi as a result anthu akumachita mantha tipanga bwanji meaning kunena kuti tikuyena kuti tibwere ndi njira kapena tionetsetse kuna kuti athlete wina lese amene akatraina akhale otetezedwa mu njira ina iliyonse. Mwachitsanzo tinapereka tinalandisa zida kapena zipangizo zoti anthu azizitetezera mu Dojang osiyana komanso Sports Council inatigayirakonso katundu wina amene tinawagayira ma athletes athu amene akuyena kuti azizitetezera ku COVID-19. Poonjezera pamenepo poona kunena kuti COVID-19 yatipanga affect kwambiri muliri umene watipanga affect kwambiri tinapanga introduce njira zimene zikutchera kuti online makina a internet kuti anthu akakha kuti akufuna kutraina kali kunyumba kwake akufuna kupanga china chake katimati mapumse chimene afuna kuti apereke ngati chionetsero akuyena kuti azijambule then atiponyere ife kuti tione kuti apanga bwanji. Sopano inuyo makamaka pa nthawi imene tikukamba za mliri umene wa COVID ndi zina zoterozo inuyo mukukhulupirira kunazo kuti maplani anu a growth association imene ayenda chikhulupiriro chilipo chifukwa COVID iyo ndi chinthu choti changobwera chipita and chikhulupiriro chilipo kwambiri kuti growth ikhalapo. Mwachitsanzo tinganene kuti pali tizinthu tambiri kapena zinthu zambiri zimene alonjezedwa ma athletes athu kusonyeza kuno kuti pakufunika kuno kuti iwo aja akapanga baidi akasatira zinthu zimene zijazo growth ichitika. Mukatenga manifestos yanu mukhulupirira kuti pa nthawi mutakhepa udindo muyikwanisa manifesto imene. Manifesto anga atu ali ndi mfundo 20 zokha zimene zili zambiri and mfundo 20 pa zaka zingati mfundo 20 zimene zigwira ntchito mu zaka 4 ndi zaka 4 ndi zaka zambiri kwambiri mfundo 20 zitakwaniritsidwa mu zaka ziwiri zokha. Mutati mwalephera kukwanisa mfundo zimenezi mudzafunanso khalirabe pa mpando umene kapena mudzasira panjira. Ineyo kawiri kuchokera ku manifesto anga kapena kuchokera ku kampeni yanga liwu lolephera ndi namba kalekale kulikana ndipo ndakhala ndikuwauza amene ndimapanga ku kampeni anthu onse amene mapanga ku kampeni kwazoti ine zolephera musandifunse ineyo sindingalephera nchifukwa yake mmene timakavoteredwa ndinatenga mavoti onse amene ndiwapikisana naye sanatenge voti na iliyonse. Plani yanu ndikuti mubweretse chani ku taekwondo maomaliza zikomo kwambiri. Mplani yanga ndiona kuti ndibweresa china chilichonse chimene ndinachilonjeza mu manifesto anga. Koma people amafuna ma medals chifukwa ndamene amatika pamapo
Mamendulu abwera mu taekwondo. Kuteko Agatsigula international competition. Kuteko tu ma centers akangoti atsekulidwa muyembekeze kuti kubwera mamendulu ochuluka kwambiri. Ngati tayamba kale kupanga maplani awawa amene kuchera kuti 10 days 10 techniques. Ndi kuli bwanji no kusokolo. Uwu ndi mwezi umodzi wokha. Ndi kuli bwanji tikamati tata miyezi 5 paka zinthu zochuluka bwanji. Ndatokoza kwambiri kuti munabwera ndithu Mr. Tichitenji Nkhwazi mprogramu ino ya From the Terraces. Mawu anomaliza enieni kwa amene akutionera pa. Ziko kwambiri. Ndikufuna 30 seconds. Ndikufuna ndingowalimbikitsa amene akutionera pano kuti amene akufuna kujoina taekwondo kukhala nawonso ngati member wa Taekwondo Association of Malawi, inu ndinu ovomerezeka ndipo pali njira zosiyanasiyana zimene inuyo mungajoinire. Mutha kutipeza madoja athu kapena ma clubs athu, Blantyre Youth Center, ku Zomba, ku Nzuzu, kapena ku Nchewu, kapena ku Lilongwe. Koseko mukapeza anthu amene akutrainisa taekwondo kujoina nawo. Komanso ndifuna ndilimbikitse ma athletes onse a Taekwondo Association of Malawi kuti asataye mtima chifukwa cha muliri umenewu ntchito igwiridwa and tika Taekwondo Association of Malawi pa map. Ndrama zingati kuti munthu ajoine taekwondo? Kujoina pali ndrama zosiyanasiyana. Membership ndio chipa kwambiri, 1000 kwacha. Kungopereka 1000 kwacha ndekuti iwe wajoina ngati member Pachaka? Imeneyo ndi pachaka. Komanso as we go ndekuti membership yetimaona ndimene munthu iwe ukupangira umazapezeka kuti uyambaso kupereka membership imene ili yayikulu kwambiri imene ili 3000 kwacha. Imene imakhaso pachaka. Komanso club imene kuti ilipire membership ya 12000 kwacha pachaka. Ndathokoza kwambiri. Ziko kwambiri. Amene yutu anali Tichitenji Nkhwazi, amene yutu ndi president wa bungwe lija la Taekwondo Association of Malawi. Amacheza ndine pitani kachinziri program ino ya From the Terraces. So kuchokera kuno ku Times Television tikuti yayi tikufuna zabwino pamene mukuonera ma program otsatirawa. Zabwino zonse. Tsiku la pamba.